ketiga. Terima kasih. Ayo, Pak, saya mau beli barang-barang yang bulat-bulat loh. Bukan bayi ya. Bukan bayi. Kenalkan namanya bayi kita. Tumin angkat tahun. Joget nih lo, dancer meni lo keinges coba suruh untuk dagang anu ketuan pulsa le, dagang apa? Pulsanya udah kenelpon dia mah. Nih saus nih si Ginem mah desa nih bengkau bedak. Nuh, air, Pak. Nah, ini ja, berapa ini, ja? Santer nih pengiring, dia ingat senino anak, le balik. Bler-bler doang. Oh, deh, deh, deh. Rata-rata YouTuber itu wajar. Ah, itu normal masalah. Nah, senormal, normal, normal, normal. Anggi, barat, Anggi. Ji, aneh. Belah, nganjeng payu di belamak. Ingat masa lalu. Temen sampai atas. Jadi sing beli pentol. 5.000 lah. Iritan, Pak, 2.000 mula. Kai puasa ni kanggo kalau belanja no. Ngiritan cari ni. Cuba mama nanti menantu dia. Siang dulu ya dong. Menangat dia, melen nunjuk-nunjuk doang. Cuman wayah nunjuk. Arah saya bawaan, saya bawaan. Ah, 2.000 aneh. Baju. Rasa. Masuk. Ini bawaan. Dong, traktir ke main. Aneh ya, beda. Promosi nih, promosi pentol nih. Promosi, promosi. Aduh, nggak ada bungkusan. Berembe rasen aja. Mai. Mau. Lo. Nah, nah, jadi mau pendek nu. Limong. Berapa? Saya dikit. Ah, gitu yuk. Ah, ada yang tidak terkena. Ini manis. Hai, bukan banci, hai. Hai.